Luramusugo, Kalugwipuayan. You days while you are talking about the Shindumiapia. Wish we are Domiti, Nilayama, Tamabuza, Tengazaje, Ludama, Pibarebia. Taru khosu bi babya, adu, adu, adu. Along Daru Koso Bijabakamia Daru Daru Salayu Nila Meta Lumuye Dima Tamabuda said danger to them be and Banja Barakamia. Along Daru Koso Bijabakamia, Salabi Ujo De Toemo Umidazuma, Tamabuza Donde Kalubi, Panja Abarakamia. ဥက္ကေမောင်ထွေဒေါကေအေးမြင့်နီလာယမတသိန်းကျဲဥဝင်းမင်းတို့ဒေါပြူပြူနီလာယမတသိန်းကျဲဒေါကြည်ကြည်မိုးနီလာယမတသိန်းကျဲဥဒန်းဇော်ဝင်းတို့ဒူနီလာယမတသိန်းကျဲအောင်မြင့်မိုးကဖေးမိသားစုဗရမယာယမတသိန်းကျဲဥလာမြင့်အောင်ဒေါ်အမဆေမိသားစုမတသိန်းကျဲဥမြင့်ဦးမိသားစုမတသိန်း၅တောင်းကျဲဥတင်ငွေမိသားစုမတသိန်းကျဲဥအောင်ခိုင်ဒေါ်လိုင်မိသားစုမတသိန်းကျဲ ဓမ္မသဘင်မစခင်မှာ30တပုံအရဆယ်မြင့်တာအနန္တဆက်ချာလာ၌ရှိကြသောအနန္တသတ္တဝါတွေဘေးရခသိကင်းကြီးကြပါစေလို့ဆေးရခသိကင်းကြီးကြပါစေလို့အားလုံးပရိသတ်မေတ္တာပွားပြီးတော့ဓမ္မသဘင်ကိုဖွင့်လိုက်ကြကိုစိတ်နှပြာ Beyan Guan
Chanda Javase. Medana low, Kozi low, Shwebyung Javase. Dayandu Dadamu Abu Gembase Medayesan Kozipyan Echan Javase Kandi iyam dadama don lanai base. Javase Dhammedaswa Gabalwan Nyenchan Javase Medani dagara lage dama badu dukangara Medadi dalarandi hidu kandu buddhi dabaza Lage dadawa alili komi pola loka dagava duenai Medani dagara meda ilu puimpu ba wengwe la minyidi Tamba tada watadwe imya zebo adaya shunga kaumozoa Dukha gara dule wanda ngale shuen piyo nalau se walang laya ku chanda go piyo laya Padu yang leke wibile maka iya bo shumya adaya dhomba baze tadi Meda di dalaran dihi meda builaya aida sandi yagwaro pye. Meda di dalaran dihi meda builaya aida sandi yagwaro di. Podi da bamba lwanta mwamalati dwe agauda. Baza gaba kibwe bibi naidine miyaswa tada wado di. Ukhandu gosei ikabhiyan kwa yue
Wanda Dagwa Chanda Javase Gondadi. တော်တော်ရရှိစေတခုနှစ်ဒီစာတိုင်းဖတ်ရင်တော့ဝါကောင်လာဇန်9ရက်ဖြစ်တယ်တလတော်လိုသေးတယ်တရားပွဲကဒီနေ့မဟုတ်ဒီထဲမှာဝါကောင်လာဇန်9ရက်တည်းရိုက်ထားတယ်တလလိုသေးတယ်ပြန်ရအောင်ဆိုတာအေးမမပါဘူးတခါတလေဒီလိုပဲဖြစ်တာ ဝါဇုလာဇံဝါဇုလာဇံကိုရညာညာကာလရှင်းနိုင်15မိနစ်ချိန်ကစတင်လို့သခိုင်းမျိုးနီလာရွှေဘုံသာစုတော်မိမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဘုရားပွဲ27ချိန်မြောက်ရှင်ကျင်းပါတဲ့ဓမ္မသဘေမှာဥရွှေအောင်တော်မြင့်ကြီး မိသားစုတို့ကဓမ္မဒါနပြုကြသဖြင့်ဆင်ကျင်းပါသောဓမ္မသဘေကိုယခုအခါမေတ္တာသီတာမေတ္တာပဒနာနဲ့စတင်ဖွင့်လှစ်ပါပြီဓမ္မသဘေပဲသို့အားဖြင့်ရရှိလာကြကုန်သောတရားချက်ခင်သူတော်စင်ပရိသတ်ဘုံတော်နှင့်တကွ30တပုံးအယဆယ်မြင့်နာအနန္တစัจ ชาวลานั่นชี้จักกุนทออนันตตัตตวะรวยเมยขะไตกิญญ์จะบาซิเสยขะไตกิญญ์จะบาซิณะลงเสกวันอีชั้นจะบาซิโลเมตตาฎัตฤพะเวปิรธรรมตะเบงโกเลตะหูเดบ่ลิสัตเตหอจะออเอลุเดลิเดปามะบาเยกะกาวมะมะพะยาโซเรลุตริฏฐาดิลุมูเนบงพอละ အပမတံပသံတန်တိပမတော်ကရဟိတောသဒ္ဓါအပမတံပသံတန်တိပမတော်ကရဟိတောသဒ္ဓါဘာဒဝနလုံးပြောပြောင်းသူတော်ကောင်းပေါင်းတို့မဂ္ဂဝါမာဂခေါ်တဲ့ဒီစကြာမင်းဟာအပမရိနာအပမဒတရားလက်ကင်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒေဝတံစတုမာရိတတာရိမာနတ်နယွာမှာရှိကြတဲ့နာပေါင်းတို့တဲ့ တိထတံအမြင့်ဆုံးအမြတ်ဆုံးသောနာမည်ဖြစ်သောကတော်ဆက်ရောက်သောမူခဲ့ပြီတကားကိုတော်ရိသမရှိနေတဲ့တရားမင်းနာမည်လူပွားတော်ကမာဂခေါ်တယ်ပိသားရေဘယ်လိုခေါ်အဲ့ဒီမာဂခေါ်တဲ့လူတယောက်ဟာတရားဖြစ်သွားတာတရားစည်းစိမ်ကိုနှစ်သက် နှစ်ချိန်ရတယ်ဘယ်ဘာတရားဖြစ်တရားဟောင်းသိပြီးတော့တရားသိပြန်ဖြစ်နှစ်ဘဝတရားဖြစ်အဲ့ဒါပါကြောင့်လဲဆိုတော့အပမဒတရားရှင်းသုံးလို့တဲ့ပြိဿပြောဟိပါရှင်းသုံးအဲစကိုင်းလဲအပမဒိနသံပါတိသာလို့ပြောခြင်းပါ အလုံးအပမဒတရားလက်ကင်ထားအပမဒဆိုတဲ့စလုံးကိုကြည်ကြီးမပြောဘူးတစ်လုံးနဲ့ပဲအပမဒဆိုတာတတိဘာလဲတတိဆိုတာဘာလို့တလဲဆိုကိုနှုတ်စိတ်သုံးပါးကိုထိန်းတယ်တတိဆိုတာကိုယ်ကိုထိန်းတယ်နှုတ်ကိုထိန်းတယ်စိတ်ကိုထိန်းတယ် Controller of the light, no? Bhavaya attain. Bhava attain a go kaune bhoguri, babile chipwa. Bhava ma attain go machine, any bhogu ha bhyasivu.
Maga sure do the yaw the jabjeta, but what ting kong look. Manetain ne, boyo breda ye, the dine ting, manetain. Any the digo, dido danga, apa mada, de ya look, dilu hole. Bahole? Apa madina magawa, dewana, de tada, gada. Magawa maga gora the jami the apa madina apa mada gora the di de ya. Hawaii attain the ya lega in ta naine edreja. Dewana sru mari nabiye. Tavarina nabiye sura nabi nakuro. Dwee vita dang amyezomamya sumdo name vieto. Gadosa yoda muga vidaga. Nabi Devi Re Osho De Mem Ho Gubre Daye Nabi Nabi Banabi Ne Banabi Sadhu Mare Ye Davare Daye Eri Nabi Rao Mati Yau De Mem Lau Da Dada Mato Jam Abba Mare Namagawa Diva Nabi Dada Gata Abba Madam Patan Di Dada Madoja Bandi Danyan Shire Bogorega Abba Madan Abba Madadeago Babadan Badina Mulandi Mawada Kulonga Piso Jenji Vanya Dode Chendoye Achega Omihu Yue Badan Dandi Gonza Mada Chimando Mujale Gondadi Pamada, Pamada, Deyaguro, Pridae, Badayale, Pamada, Deya, Tadi Lutago, Pamadako, Tadi Loye, Bawa, a tame sheep. But I got a Zenoye, a tinga, steering memola, steering or driver, a kind coy, a couple of Ludi, I chanda. Silo le kaun ne luya kali kayi le yau me lakula male di kai biasi mishi. Es diare kai makaun ye kai khoto di to na breda ye kai yu mia kemia ro lama sebo de ku kana kana dwe le. Mau ye mamu ne mu ye mamau ne de hola. Bure kaun de mau kai ga dwe ya tu duwe dale ye. Tiada agai malai de dua jam, kamu akan lu alam bahpi. Tapi sahaja sisi ajar mesti bula. Enak, mudah kan jalan ye? Tiada. Ye thani ye tiada, lebian ye tiada lobe. Enis tiada ngah ye thari kari lebian ni go thain the lobe. Lu dah ye bawa go banet thain le. Abhira ma shalongi ne bhyoya ahon. Tati ne thayin ne. Malay. Eni tati ka bali do ma ba ho le. Abba ma da lu ho le. Abba ma da patan tan di. Abba ma da so da tati deyang abha wa chi bwa jenye ajao. Bhamadha bhamadha diya gora tari lelo bhiro nijara gora Vepati mulandi bhava piyasi jenye ajaume Tari loye bhapyata bhava piyata daya lo Mandi danyan shire pokore ka evo ita vadandi Kauswa matwe maisara mukheja le kaundati Yasa Piyata Vithi Miu Zeta Vanchao Kiyonze Kaka Najami Nika Yankha Yankha Dakao Yan Duje Te Ete Eche Yasa Piyasi Laya U Laya Pira Diya Nare Diya Mire Diya Piyantara Najami Nika Piyantara Akhaya Lare Akhaya Dijang De Leung Lin Lin Tajamini malake paritaye, seronjongye, dhapale, ya libyan nama,
Asam ayen cha. Ashen yaga dadarata name. Down yaga widolaga name. Pong chu huwaga swiga dalong udwate diwego danidila. Ashen yaga dadarata name. Down yaga widolaga name. And now yaga wiru beka name. Miao yaga kuwera name. Name ni benaba. Eri leva go sadu maharazika name ni miako. No? Boyira breda pajame so ye do ma bobya. Uradi bina dadara jodaki nina urunga kopisi bina uru beko kuwera udarandi dan. Baye ji sa okale eyao yin pala. Sezaume sa okale de namanyi leba. Eya limina ga sangshok de echang erima pa. No. Era bayamalag, sorry, the jamalag eh. Chowdaya ya limina ma namanyi leba a song yao bi. Namanyi leba a song yao yin duye nasi da jiva pala. Lamola. Digane kele dilobe mola, along yijire bogore, lave he soye. The Romola dege a song a yen yaudi, eh? Eh, boido sila dilobe, bejabja duinia. Not that be the yijire bogome malaga a song a yen yaudi. Era zero ma erilu, namanyi liba, kanakana, a she and out dom yaw. Aya lima naga song cha cha bi jenya dagau yang dijamin lala dijana. Era gua tengah roriga meja. Jasa biaya ini nyaruga jauh deh jie lima naga song deh gua tetet jeni rabe. Kondra minyak lutala mahogu. Kondra me emogu jani le biaya song jauh amangku mati. Reda ye, padahal saya bayar song show bang bi. Najame lah mesoye, badusa nama ni lebasa. Era pian bio pian, dari magasi dia suami aji be pian bio. Yeru tengah roriga angoja, oh, najame cici lagi kah. Mereka itu kamu dijauh mian, dalam cici balai balai, nabi rau malai berdamai dalam de, bibi aji galai liau sihre, ayam bibi angeka negeri ngadang sihre, terjah pihjen sepau damai, ayam bibi angeka balau negeri ngadang, no? Belo roti lom mana sesiok si ayi, alah belo bim le mesti. Enak tu dale ya lali ya lebe mera nami ni bena basa. Asyik ya ka ganda ban nadi ko okshok dara dadrata. Ganda ban nadi sudah diri muda nadi. Dah ya ka lo kumpanui. Dao yaga badalehi Kumban sita jigo osho daga Wirong laka Walay Kumban Poji pade den pasan Now the long term eh Kumban da Piyampa Poyiro parita jifani jada Kumban lu pade tina no Naga kalau gombal ye ka ganda ba dilupade, hola. Tengenya saya ira kangenya mewu kajine yere gombanda, ya. Ani nadi temanggu, dosa ekonomi jangan punya lila. Kau lengan ye si dide, eri sahu gopah bila, namia jauh dosa ekonomi. Madamnya tahu le, ada nari ada, nak tahu bau na, tahu saya kau nama nadi, jangan lima pa.
ตัตติเนเนยโกนุสิทธิ์มาปริตัยอไถไม่ရှိบุล่ะอไถရှိတဲ့ปุคควะสิยะเรกองๆไหนเนี่ยด้วยจอมบุลุเอริเยยะทาสิเรปุคควะเรบวะขยีဖြောင်းๆဖြူๆฉันๆตาตาเนี่ยขยีสงยอมตะโลปอเปียตัตติอไถกองเนี่ยปุคควะเรบวะขยีมาฉันตา ဗမာတော်ကရဟိတော်သဒံဗမာတော်သတိလွတ်မယ်ဆိုရင်ပရိသတ်ရဲ့သတိလွတ်ရဲ့ဘာဖြစ်လဲဝိပတ္တိမူလံသတိလွတ်ရင်ဘဝပြတ်တတ်တယ်သတိလွတ်ရင်ဘာဖြစ်လဲဘဝပြတ်တတ်တယ်အဲဒါကြောင့်ဝိပတ္တိမူလံဒီ ตัตติกินโลเตปุคคเรยะบวชเปชินเยอะจังบาเวเอริโลภะคะวะพุทธะชุบะตะเกปะยะชิโกรุเมยะกะอวะสะกรุณาเชทะมิตรังอาภิเมกะรอมุเกบาเวตะติพิรัสสัตโตเปญฮ้อเดอะติติ ကလေးတဲ့အဲ့ဒီပါပါဠိတဲ့ကောင်ချန်တာဘုန်းကြီးတို့ဟောတာကပြင်းပြင်းပြီးအောင်ဗာရဏသီမျိုးရဲ့အနီအနားမှာရွာကြီးတရွာရှိဘူးတဲ့အတိတ်ကဘာဘောင်းဘလောက်ကြာတော့ငါလည်းမသိရွာကြီးနာမည်ကိုအလုံးသခိုင်းကမှတ်လိုက်ဟိမဆလရွာဘာပါလဲဒေချာဖတ်မမသွားစေနဲ့ ပါရွာလေမဆလရွာမရဲ့ဆလုံးရဲ့လိုက်ဘုန်းကြီးဖတ်တဲ့တိုင်ဖတ်မဆလရွာတလုံးစီဖတ်ရင်မဆလဆိုကြီးဒီလိုဖြစ်သွားရင်ဟိုဆောင်တလို့လို့ဒီဆောင်တလို့လို့ဒီလိုဖြစ်မယ်မို့လားအဲ့ဒါတချို့ကလည်းရှားရတာမဆလရွာတဲ့မဟုတ်ပါဘူးယာ မဆလရွာကြီးအင်ဂျီတထောင်ရှိအင်းဒီကသစ်ပင်ပေါ်ကကြွေကြတဲ့သေးရွက်တီလူဖြစ်နေရှင်မရှိကံမရှိချံစီယုမရှိလမ်းမရှိတံတားမရှိအိမ်သာမရှိဖျို့ဖျင်းဆောက်တာကျူးကျော်တဲရီတဲ့ဆိုးတယ်ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်မဆလရွာကြီးဖြစ်နေတာအင်ဂျီတထောင် ရှင်းမရှိကံမရှိစောက်တယ်ဘယ်မှအိမ်သာမရှိအိမ်သာသွားရှိခြင်းပင်သွားလဲချုံချုံချုံချားပဲဒီလိုပဲစကားတပြောပြောနဲ့တိုင်အီးပါကြတာပဲအိန္ဒိယပြည်ကြီးခုထိအဲ့ဒီအကျင့်ကမကုန်သေးဘူးရှိသေးတယ်ဘယ်လိုတခါတခါအိန္ဒိယပြည်ရဲ့သားစီးတယ်ကလကတ္တာနေမုရကာယရေသားစီးညစီးသွားတဲ့ရဲ့သား အာယုန်လေးတက်ခါနီးတဲ့ဘုရားကရပဲဝင်တယ်။ဟာမနနာနဲ့စောစောတီထွေးချင်းအလှလေးဗိဒင်ဘောကကြီးမလို့ကင်မရာလေးနဲ့ချောင်းလိုက်ပါတယ်။တန်းစီတို့အကုန်လုံးကလည်းအောက်ကနေချွတ်လှမ်းပြီးတော့ယထာသူတို့ကလက်တောင်ပြလိုက်သေးတယ်။ဆောင်းဆောင်ကြီးတွေထိုင်နေကြတာ။ကလာကြီးတွေအေးပါနေကြ။စကားတပြောပြောနေသူတို့များအဲ့လိုပြနော်။ นี่ละขยาลีป่าได้อยู่ยีโกลีเนี่ยไอ้ก็ถั่วละไอ้ละนี้เนี่ยตรุโหสาซี้จ้ะไปเปลี่ยนตัวเลยอังกฤษนี่อะแห่บี้ๆสรุปเลยนะกระบังนี่ดิไอ้โกลีเนี่ยล่ะดีโลไปถ่ายน่ะไปน่ะซันไรส์พอลีนี่ถั่วฉิ่งนี่ตะละตะบะกล้องมาลีบาลีใหญ่ไปไอ้ปู่ยีนี่ป่ามาซุโลดับเต็จแช่มามันใหญ่เลยอ่ะ အဲ့ဒီဘုန်းကြီးတွေကြီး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 လာပြီးပြအောင်မစကိုင်းပါနော်မဆလရွာကြီးရဲ့အောက်ကျနောက်ကျဖြစ်နေပုံကိုအဲ့ဒီလောက်ကအစဆင်းစားနော်စကိုင်းအဲ့ဒီလောက်အောက်တန်းမကျဘူးမဟုတ်လားအေးထိတ်တာရွာသကြီးအရေးကြီးတယ်အဲ့ဒါလမ်းမရှိမေးမရှိရေမရှိစာသင်ကျောင်းမရှိအိမ်သာမရှိ ကလေးတွေစာမသင်ရဘိုးဘွားတွေခိုးခိုးရမရှိလူနာတွေစီကူစရာမရှိဒီလိုဖြစ်တဲ့ဘုရားအဲ့ဒီမှာသကြီးလုတဲ့လူကမာက
Magale tu ya itu ji biro sebiar lagi dah. Dalam audan jare yuaji. Ngajuda biro pieng ome. So biro mauji tu lagi. Tadi yang lagi yang hisu maudan jare ni golong lah. Magale enji malu de tang suwe mire. Belale. Doa ini adalah subjata audanja binya ini lebih mismukah. Jama ini adalah aku yang masih bubar ini adalah kuku yang masih lama masih ini masih mimi masih ini dah masih adalah subjana ini dari wajib itu doa Allah. Maka mula sura duduk kawan orang kau mabia. Kekau yang dah hari masa leca melama tu, ngane dua biru loya ah, ngane ledua lama lema tuja hisuro, belau lema ture awamilo, tungsene tungyang pun lema tu. Luda tahu siwe deka, jaya pobiu dudai loya aw laja hisuro benyang pun pa. Eh, sekarang dari dah elok ni mana sini, no? Mama biar apa biar apa. Umur balik dekho ngah biar, ko kamu rupa biar je sepiu orang tu ni lah, no? Poji kau sambil, sebaya je biar je biar ni le, poji be. Tu bayu biar je biar biar bi poji be. Macam lau ni cibi rakau ni. Sekarang apa yang belau pada lelu boleh itu tuh mubiyah itu. Sui yang tuh dah lepas itu abu yang tuh mahi la lepas tuja banyak orang jujur ni orang kau ni sih. Lepas di tuja le sui yang ni abu yang mah mereka banyak lude. Ku abu yang boleh lude itu, ini lepas tuja lude yang mana? Hari Rabu hari Rabu itu aye masana jualu mampir awam mana lewat ye, no? Kita aku ladai re, no? Lada mac dechone wujud dechoga, jangan down mama, mandiraji song ladai re, mandiraji sabi balu malay punya cenderi raji naupun apa biro mandirasa. Payahlah ni ragu, alam dia orang dah ini sehingga kadikata lomol di luli. Mana rasau mana, mana rasau balu mana, ini bapa dia luli, bayang kau, ini bayang apa, payah dia boleh lalu, mau buat, terasau dia luar, ni dulu yumar. Ha, di luli. Banyak yang dari rajin, banyak yang dia ni, no? Nampuai dah jadi rajin, banyak yang dia ni. No, gubaya dosu, boyiru biene. Investment ye ni biaya, boyi dia hobi jare pesanan lautan, no. Enak dejo puasari, caca dari tan, no, boyiru biene tangkang bade. Dejo dehe sabagu, tangko malabi, pesan macamane, dah boyiru biene tangkang bade. Dah biang digeri jenam jekera, mana? Enak betul sama leh sebab dia juga lasau, biar dia juga ada pesan juga. Dia juga lalu siapa mama logo, bermari ye ye nega, cuni sa pesan ni di dalam terang, golong sahaja dah bermula. Dia juga logo, kelalem logo, hola, dah ber. Kan sih deh, masalah yang aji, maga ga pi malu. Duta Dham Shire Siwi Ma Vena Yau Pe Apo Ya Dousan Dung Pe Ya Re Chane Luri Ka Achong Dama Yiwe No? Dilo Shire Ena Dousan Dung Ya Le Dousan Dung Ne Pe Luta Po Kwa So Biro Dousan Dung Ya Ne Suwe Daime Miro Deyo Alunga Luri Ko Deya Hoya Lame Si Ye mesi, me mesi ne, bayam pada saudara ini go dance biro sok, lalai paya awak niaro ini kaya mabe,
เล็กขันจะบาสรแล้วถึงก็เล็กขันตัวเลยจ้ะไม่ยอมมาเลยอาศัยไม่มีอยู่ล่ะสกายมาไอ้เราเลิกจีสานะปะไม่ฮะล่ะแกนี่ตะเนงาเลิกสานะหิปะนี่ล่ะเวลุลุไม่อยากอูเลยยังก็ว่าเลยไม่อยากอูเบมมะไม่อยากอูไอ้เพชรน่ะเลยสานะปะล่ะเอ้อน่ะเดี๋ยวแล้วไอ้นี่เพชรบีระดันสีซอดอลั้นนี่พ้อลุไม่อยากอูล่ะ ตัวอ๋อเปียไอ้นี่แหละดันสีซอกไล่ไปแล้นนี่แหละพอกไล่ไปแต่ไอ้ตะลุงไอ้ตาซอกจะชันโจชันชะไอ้ตาไม่ได้ฮะอะก็ไอ้ตาเนี่ยบาเนี่ยปิดแล้วยิงกองนี่บาดิกระเดชุ่งยิงปิดแล้วโยคะบะยะดิเทศตาไม่ตั้วปุล่ะไอ้ตัวอ๋อไม่เปียแม้คลีดิจ้องแต่ผู้สาเต็งจ้องซอกเป็นเดียวแท้เลยว่า เอ็งยีตะทางด้วยตะเกเอลุเล่ดิลูกก็เป็นนายกเป้ชื่อ33เป้ชื่อเลยเนาะสาเต็งยอกสอดเตเซยองสอดเตบุลูออยองสอดเตดาใบแม้ทุราลีตะคู่ชื่อเอริยูฮาตะจีก็นี่ตะตะจีบดุแลมาก็ก็ซันนี้อ่ะ4รอบผิดไอ้ดา4ทุเด ก็ตอนนี้ก็4รอบขึ้นนี่แหละไอ้นั่น4รอบดูดิแต่แม้ตู้4รอบก็ตู้9เนี่ยซีโยเนี่ยแค่เบิ่มมาดิเนโนเลปาญาเฮ้ซื่อတော့เบิ่มมาเตียวก็ดอตุธรรมะเด้ทีละเฉยเนี่ยบวยเนี่ยไต่ใส่นี่ต้องมามาดอตุธรรมะซื่อเด้เบิ่มมาล่ะ จม่ากะยัวเลกองมาอสีวีคัมมะซองนี้ซ่องเมดูจี้30ตองซีวีเสียอสีวีโยมกันไม่ရှိဘူးလေซีวีคัมมะซองนี้คอนเฟรนซ์ขอยี้ซ่องเมตุธรรมตุสิทธาแท้เนบาลุบมะเลอาอุยปัญญาญีท่านละป้าบะตะคาเรยีด้วยนี่ยีกันนี่เนี่ยตุเตไล่เม ตุกะอปั้นผีอุยยิงสอดดากะตุสิทธาแฮ้ตุนันดาบาลีนามเรดิไลเจนเนเนไต่ใส่ยินสอดิเวตุนันดาบาลุบมะเลอาตุกะตะติวาลุงต้องยะต้องยะอปั้นเลผีอะคลิเปลี่ยนบวยดิบาดิเลลุ่ชิงยะเมยีกันยีตู้เมตุนันดากะยีกันตู้เดตุสิทธากะอุยยิงสอดเดตุธรรมากะ คอนเฟรนซ์ฮอยิกช็อปโกสไกมาบุญญีคอนเฟรนซ์ฮอยิกซ่องนี่ดาเตล่ะเนาะตางาตะทองซีวีหลอดเดซีวีคัมมะซ่องนี่บุญญีลงนี่เลยช่วยเจงแกตางาซีวีนี้จิบบะเมปี้ยินตะกะบันลุบพุทธะบาตาคอนเฟรนซ์ดีมาลงเลยสไกนตาดิเนาะกระท้องไฉ่ซาบ้าเมฮล่ะ33เล่มไม่อยากกูต้องต้องยาหลอกบ่มาอยากสไกตองด้วย เอราดิเอ็ดด้วยอเยนี่อ่ะเบยอ่ะบุญญีกูโลอาเจเจเนออนไลน์ดูจักมาบ่อ่ะกูไปสร้างนี่แล้วจริงบ่ล่ะบุญญีบอกเลยกูน่ะหลูจี้ดิเอริมันเหลกาจี้กูแล้วไปหลูอ่ะมั้ยมันเหลกาจี้บ่ผัดชอกแต่หลูดิก็เป้ตาได้อคะดิก็แล้วอกုံลงสังไห้ตองกูหลูอ่ะมั้ยกว่า ฮะอโจอเมียไม่ရှိရေမလုံးမလဲတဲ့မလုံးရှင်နေမလုံးလေကောင်းလို့ပဲဟုတ်လားတကယ်တော့လို့ရေပြီးနေတဲ့ဘုန်းကြီးနေ၄၀ရှိရှင်းယုံကြီးစောက်ပြီးတော့တန်ဃာတော်တွေဒီလက်ရှင်နေကုသနေတာနေ့ပေါင်းဟလာ30လောက်ရှိသွားဘာအโจအမြတ်ဘုန်းကြီးဘာမျောအဖိုးအခနော်ရေပြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ရေဖို့ကောက်မယ်ရေကောက်မယ်ဆိုတာမြတ်ဘုန်းကြီးတို့လုတ်တလား ဒီလေကားစောက်ပြီးတော့ပိုက်ဆံကောက်မယ်ဆိုတာကိုတော်တော်ညံ့ပြင်းတဲ့စိတ်ကူနော်ဒါပေမဲ့ကုသနေတဲ့တဲ့တော့ရတယ်ဟမ်တချို့ကရေပီးပြီးတော့ဟုတ်လားရေတလန့်လေးဘလောက်နှုံးနဲ့ဟိုပြောပွဲချမ်းကနေတိတိစိတ်ဒီစကိုင်းမျိုးပဲကိုရေပင်းနေတာရှိတယ်ဒါတော့လူတွေပြေးတာတော့ကိစ္စမရှိပါဘူးခိုင်ပါမဆလပြန်တောက်လိုက်ကြတော့နော်မှန်လေကားကြီးကြောက်ပြောနေတယ်မဆလ မရသောရောက်ကပြိဿာရေကုသိုလ်ပွဲမှာပါတယ်မဟုတ်လား
Maya ajizo nga dhotu zada. Bethema mapahu duara. Allah bien bira yu ayo shau bira. Yau jane du nyama ngeri lauta shau chi. Eri wote go erila veta. Ira boy ira breda yi. Ji nai ne. Balau de. Ni nai ne suraga no. Badaya, Dilaya, Sagaya, Benyaya, Yohi. Dilegu Nia. Daradiyaji Nia Nhi. Ponyatiyaji Nia Nhi. Sonlote Seita, Sacrifice, Spiritual, Era Nia Nhi. Sonlote Nayela. Nabira Adinya Binya Lego Ni Masala Yadi Yalo, those at Don Yau Ne Degama, those at Don Yau Yauja, those at Don Yau Ne Degama, Don Yau Dabe Ni Luya Nia Nayana Breda Yi Makabula Kame Da Degaba Luya, the Bobe Eri Zalango, Eri Babe, Chona Bido. You are a young folk you to the God, I say, unless you did, Lu, unless you did, Comprin Horace, you did, Dekuzame, you did, Yegu Gane, you did, no? Anna, live young way. Live young way, love, Gane, you did, Banyane, you did, Uyen, you did, you are you, this lad, God, from you to the God. And I don't know if you go back up, you look like any bogory at the dining, the jarry at a jarro, bay out lelo, so that you more don't take go yaw quiet. When you are delivered, you are made, I mean, I have delivered you. Bay out, vale. You more don't take my body, she lays away, a dura nutty she. Barile Adura Nabi Sura Mimu don't take Adura Oyevada Baleza Aye Dura Aye Vae Vaele A Along Along Lo Debe Kau Dura Mama Biojamalo Bukhyanu Agondi Muzia Alamo Dura Kong Era eri nadi ga alon alon babi ni ja, mu ni ja. Anya miozo agongsi de, ala muzi ya yuzi ya ala siwa banya amau ni miozo bay miozo agongsi de, bemale, yebo dante ga adura nabi. Alon alon mu ni de nagu adura kor. Any adura nabi go gudega to magaru pue benaya. Those are the blessed don't book, no? Bema don't have Badira, who? Yau Daja. Yau Daja, Duru Niane, Duru Bimane, Duru Pepe go down, Lord, the Kandana, Yuji, Yuaji, Yuji, Piaji, the Kugetu, Nini Jara. Magaga Dire, Dura, Durari, Nire, Adura Nabi, Yau B. Nalu dosa ni tu ya dia kama mui na duka be, durian ni bumi je muda macam. Era jadu dosa tu ko dance biro magaga tejaho. Awada biro, lecture biro, briefing biro, biojen dulu biro, hola. Awada biro, lecture biro, briefing biro. Ani awak dari lecari briefing ni ko cungai ye, soalnya apa kerja? Nalung me, abamadi na tambadi ta, sojahe. Mino bawa ko tadi ne cinta, memuja ne bo. Abamada dia lekai sama, dosa layu jiwa layu me. Bamada aji dari lu ye no minu biko me acerwe ho. Adura nama ini dega cara magaru apa yaula. Setari lalai dek.
ကျွန်တော်တို့အသေးရောက်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတွေအဲ့ဒီတော်ကြီးတွေဗျာအဲ့ခံပွဲလေးလုပ်ချင်ပါတယ်ဒင်းနာပါတီပေးမလို့ဘုသူကလည်းအသူရာတွေကမာကကလက်ခံတယ်မငင်းဘူးဒါနဲ့ဒင်းနာပါတီဆိုတော့သွားရောညသာရှာပွဲကြီးပြင်ထားလိုက်တာ 33ကလည်းနတ်စေသူကြီးတွေတခါလည်းအသူရာစေသူကြီးတွေ33လုံး33ညင်33ညင်33ညင်ရတဲ့ချင်းဆိုင်ပြီးတော့ထိုင်ကြကလတိုင်ရဲ့ဝဲဘက်ရာဘက်တစ်ဖက်စီမှာမပေါ်တဘောခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အရေးကြီးတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကိုမလောက်တလုံးလေးတွေဝတ်ထားတဲ့နတ်သမီးချွန်ချော်လေးတွေတစ်ဖက်တည်းရောက်ရန်ထားတယ် ဒီလိုတွေနည်းနည်းအားကျလာပြီတဲ့ကြည့်ရတာညသာစားပွဲလေးပြန်ထားတယ်အရင်မျိုးစုံအကုန်တည်ထားတယ်မိုးစရာမျိုးစုံအကုန်တည်ထားတယ်ဘုဘဲကဒီဝိုင်းကြီးနတ်သမီးတွေကြီးတည်တယ်ဘုဘဲကဆိုတဲ့ဝိုင်းကြီးနတ်သမီးတွေကြီးဆိုတယ်ဘုဘဲမှာကဝိုင်းကြီးနတ်သမီးတွေကြီးကတယ်အစောကအတီးမှာနတ်သားတယောက်မှမပါဘူးတဲ့မကမူလားဟိ အဲသူတို့ကြိုက်လာပြီတို့တို့တန်းတန်းနဲ့အဲ့ဒီတည်းမှာအကုန်လုံးကိုးကားဖြစ်တော့အသူရာတွေကမာကတို့အဖွဲ့ကိုဧကခံတယ်အဲ့ဒါနဲ့33စကားတွေပါတယ်ပြောကြချင်းမွန်စကားတွေပြောကြခင်ဗျားတို့33ကျွတ်တဲ့ကကွန်ကရစ်ဂျူလေးရှင်းချင်းမွန်ပါတယ်ဗျာစုပ်ပြတ်တတ်နေတဲ့ယွာကြီးကိုနတ်စည်းစိမ်နတ်မျိုးတော်ကြီးကဲသူဖန်ဆင်းခဲ့တာ ခင်ဗျားတို့တွေကိုရှင်းမပါတယ်ဆိုဆိုင်းနေတီးပုံနေတီးပြီးတော့ဘက်ကကကြခုံညဘယ်တစ်ဖက်ညာတစ်ဖက်ရက်နေတယ်ရသမီချောချောလေးတွေကပုတ်သီးပုတ်သားလုပ်ပြီးတော့အရက်တွေငှဲ့တဲ့မာကနဲ့အဖွဲကစောစောတွေကတတိပေးထားတဲ့မော်လာဟိတတိပေးပုံလေးရွတ်လိုက်ဆံပဲလို့ပေးလဲအဘမဒီနာသံပါတိတာ ဘုသူ့မှာမသာဘူးတောင်းရှင်အောင်ဆောင်ပြီးတော့အကုန်သုံးပြစ်တယ်33နဲ့3ကနော်အဲ့လိုသုံးပြစ်တော့ဟိုဘက်ကသူရဏမင်းကြီးရေကတော့သူတို့အရဲ့သူတို့အလုံးအလုံးတော့အိုးလိုက်ကိုတောက်ဆိုင်ဝန်လေးကငိမ့်ငိမ့်ညောင်ညောင်တီးတော့မှာစကားလေးပြောနိုင်သေးတယ်ဆိုင်ဝန်ကခက်ချင်ချင်တီးတာတော့စကားတော့မပြောနိုင်ဘူးအကုန်လုံးမူးကို နာသမီးတွေကမပေါ်တော့ဘောအဝတ်တွေဝတ်ပြီးတော့ကတော့အသူထားတွေဝင်တွဲကမကတို့ဘက်ကဝင်တွဲကသေးလားအပမဒေနာတံပါဒေတာနော်ကာမနဲ့အယက်ဘာနဲ့အယက်လဲအယားရှိခမ်းမြမြပြည့်စည်တာဒီနှစ်ခုပဲနိုင်ငံတော်မှာအယားရှိခမ်းမြမြပြည့်စည်တာအကုန်လုံးမဆုံးလို့ဘူးနော်ဒီနှစ်ခုပဲ ဟာជីဒီဂျေဂျေဆိုကခုန်တီမှုပြီးတော့မူယူပြီးတော့သူရနမင်းကြီးတွေလဲကုန်မင်္ဂရုပ်ဘက်ကဒဇက်လောက်တစ်ခွက်လောက်များတောက်သေးလားမူပြီးတော့သူရနမင်းကြီးများလဲကုန်ပြီးဆိုတော့မှမာကကတန်လေးဆွဲထုတ်ပြီးတော့သူ့လူသုံးချိန်သုံးရောက်ကိုအမိန်ပေးတာဟေ့ဒီအချိန်တို့အလုတ်စားပါတယ်လေ အဲဒီချင်းအလုဆာမယ်စောစောတွေကကြိတ်ပြီးတော့သင်ပြီးသားအလုဆာတကဘာလဲဆိုမူးတဲ့အသူရနတ်မင်းကြီးတွေကိုတန်လျက်နဲ့ခုန်ဖြတ်အကုန်လုံးအတုံးအယုံသိတချို့နတ်မင်းကြီးကြတော့လေပင်ဆွဲပြီးတော့မြို့မတော်တွေကနေပြစ်ချအသူရနတ်ကြီးအကုန်လုံးမြို့မတော်တောင်ချေရင်က လက်ပံတော်တို့သခွတ်တော်တို့ကိုင်းတော်တို့ဟလာသက်ကြယ်တော်တို့အကုန်လုံးတော်တွေတဲ့အမှုပြီးတော့အတုံးလိုက်တက်လိုက်ကြသွားအသူရာစစ်တက်ကြီးရဲ့အကြီးအကဲနတ်စစ်သူကြီးကိုမာကကသပင်ဆွဲပြီးတော့လေပင်တန်လျင်းနဲ့တက်ဟဲကမင်းသစ္စာခံငါ့ကိုငါခိုင်းတာလို့မင်းအလောက်မပြုတ်ဘူးငါ့ကိုသစ္စာမခံမှုဆိုရင်တော့မင်းကူပဲသိပြီလေပင်မပါရောက် အဲ့ဒါလည်းမသိခြင်းဘူးယာရုလည်းမပြုတ်ခြင်းဘူးဆိုတော့ခိုင်းတာလောက်ပါမယ်ဘောဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒီမှာမှ
ကောင်းသိသိပြီးတော့မာကကသူ့ဝတ္တိစာခံခံပြီးတော့ခေလို့ပြောရရင်တော့စိတ်ဝင်စားစရာကြီးပဲရှစ်သူကြီးများကောင်းစီအဲ့ဒီမှာဖွဲ့တာ 32 အန္တရာနတ်ပြည်ရဲ့ဆိုင်ဘုတ်ကြီးဖြုတ်ချဆိုင်ဘုတ်တင်မလဲပရိသတ်ကြီးဒါဝတိန်သာဆိုသားအဲဒါပရိသတ်အဲ့ဒီမှာစတယ်ငကောကဒါပရိသတ်မရှိတပ်ပြီးတကလာတဲ့နတ်သမိုင်းပရိသတ်ရဲ့ဆင်းဝင်စားစရာအလုံးကောင်းတယ် အသူရနတ်ပြည်ကိုဖြစ်သိမ်းပြီးတော့ဗာနတ်ပြည်လောက်သွားတာလေတာဝရိန်သာဘယ်သူလောက်သွားမာကလောက်သွားတာအဲ့ဒီနတ်ပြည်တိဆောက်တာဘယ်နှစ်ယောက်ထဲနဲ့ဆောက်လဲအဲ 33 ယနေ့33ကိုတိတ်တိန်းသလို့ခေါ်တယ်တိတ်တိန်းသဆိုတဲ့စလုံးကိုပါဠိတရာနီးနဲ့ပြောင်းတော်မှာတာဝတိန်သာဖြစ်တာတာဝတိန်သဆိုတာ33ယောက်တို့ဤနတ်ပြည်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်နားလည်ပြီလားအေးမှတ်တာအသူဓာတ်တွေဘယ်ရောက်ကုန်လက်ပတ်တော်ရောက်ကုန်သခွတ်တော်ရောက်ကုန်လက်ကိုင်းတော်ရောက်ကုန်နော် ပင်လေကမ်းယူတဲ့နေမှာဘိုးဘွားရကြကုန်တယ်အဲ့ဒါကမ်းကြီးရောက်ကန်းသားရောက်တောင်ကြီးရောက်တာတောင်အဲ့ဒီကောင်ကြီးအမှုပြေလားဆိုဟိုမှာမူးတော့မယ်ပင်လေလေးတဟူးဟူးတိုက်ဆန်းကန်ရည်တွေနဲ့ထိအသားတွေဆက်ပြင်းပြင်းကလေးနာလာတော့မှအမှုလေးပြေးပြီးတော့ကြီးလဲတော့ဟဲ့တို့ တခွတော့လက်ပံတော့ဂိုင်းတော့ပင်လေကန်းစားတီရောက်ကုန်တာပဲတို့နေရမြို့တောင်ထိပ်ပဲကောင်သိမ့်သွားလဲကြီးလိုက်တော့သိသာကြီးပြောဘုသူသိမ့်သွားမူးတဲ့တတ္တဝဟာအဲ့ဒီလိုပျက်စီးတတ်တယ်မှတ်တာနော်အားလုံးအမှုတွေလျှော့ရစကိုင်းနော်လုံးဝရှောင်နိုင်ရဲ့ကောင်းဆုံးပဲမူးစရာကဒီကနေ့တတိုင်းပြည်လုံးမိုးမွန်အောင်ပေါ်လာ ဘုရင်နာအဲ့ဒါပြည့်စည်မှာအဲ့ဒါမင်္ဂကဆက်လုပ်သေးတယ်နော်ခုနကဘိရပရိသတ်ကြီးကိုဆက်စားခြင်းပြောပြီးပြီဒါတရထယိဟိလာခဲ့ဂန္ဓပ္ပတွေကိုအကုန်စုမင်းအရှိဘက်ကတာဝန်ယူဝေရုံလကနာမင်းလာခဲ့စမ်းမင်းကုံပန်းတွေကိုအကုန်စုတောင်ဘက်ကတာဝန်ယူ ဝိရုပ္ပခလာခဲ့ငငားရိအကုန်စုအနောက်ဘက်ကတာဝန်ယူကိုဝေရလာခဲ့စမ်းပါရိခေါ်မလဲဘလူရိအကုန်စုမြောက်ဘက်ကတာဝန်ယူတက်ကြီးဘယ်နဲ့တက်လဲအမလေးစစ်တန်းကြီးလေးတိုင်းစဖွင့်တာမာကနော်စစ်တန်းကြီးဘယ်နဲ့တိုင်းလဲအရှိပိုင်တိုင်းအနောက်ပိုင်တိုင်းတောင်ပိုင်းတိုင်းမြောက်ဘက်တိုင်းမာကလုတ်သွားတာအဲ့ဒါတွေလိုက်လုကြတာပဲ နော်စနစ်တွေပြိတ္တကမှာအများကြီးရှိတယ်အားလုံးပြိတ္တကဖတ်ပြီးတော့လုတ်ကြနိုင်ငံတော်အတွက်ပြိတ္တကြီးဒီလိုပဲလို့မှာပဲမဟုတ်လားနော်အဲ့ဒါကြောင့်နာမည်ကြီးပင်တပါးဖြစ်ရလေးပါပါဠိလိုခေါ်သတုမဟာရာဇာဘာလဲမြေပေါ်တောင်တောင်ရှိပတ်ပတ်လေကမှာနေရတယ်မဟုတ်လား တောင်သေးကခုဘာဖြစ်သွားလဲသူရာတွေမောင်းထုတ်ပြီးတော့33ယောက်ကတိုင်းပြည်တည်ပြီးဆောက်ဝေဇန်တာနဲ့တကွာဟုတ်လားဒါဝရိသာနတ်ပြည်တဲ့မာကစတင်တိဆောက်သွားတာမဟုတ်လားဖောင်ဒါရောဘဒါဝရိသာဆိုတာမာကပဲအဲ့တော့မူးသွားတဲ့ကောင်တွေကမူးပြည်တော့ကြီးလိုက်တော့ဟာတို့တိုင်းပြည်ဒီမာကတသိမ့်သွား ဒီကောင်ချမ်းပဲကွာဆိုပြီးတော့အသူရာစစ်တပ်ကြီးတက်တာ
ตังโพก็ฉะริเตตะโลเวเรยอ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 ยเนี่ยเตจะเอ้อล่ะก็เจรวะนาเลยเจยะปะเยจีสาอุปะเนาะตะเสตตุ้มมาลิบุทธะปุพพังเบกะเวเทวาทุระติงกามอตะมุบะปิงโลหอติปะเยจีสาอุเทมาเบกเวยันนะเมียวเจตะโด บุตรปุพพังชิกาผิดผู้แต่จ้องดูตะคู่ชื่อเดเทวทุระติงกามอตาวริงทานัตติเนอทุระนัตติยอหิปานัตติปานัตติทาวริงทานัตติเนอทุระนัตติติงกามอสิปวยจิติบุตรปุพพังชิกาผิดผู้แต่บุตรปุพพังเบกเทวทุระติงกามอ သင်္ကမ္မစစ်တိုက်တဲ့စေပွဲကြီးကသမုပ္ပါပြုံတော့ကောင်းစွာပြည့်ခဲ့ဘူးပြီ။ရှောက်ပတ်တဲ့သက်တော့နော်။ပြဿဗျာအဲ့ဒါပြောတာ။အဲ့ဒါအမကတို့အဲ့ဆောရီနမင်းကြီးလေးပါးတို့ကရှေ့အနောက်တောင်မြရလေးမြတဲ့တာဝန်ယူတာ။အမုပ်ပြည့်တဲ့အသူရာတွေဆိုကြပါဆိုတောင်ဘက်ကတက်မယ်တဲ့ဗာတက်နဲ့တွေ့မလဲ။ ကုန်းပန်းနဲ့တွေ့လန်ထွက်သွားအရှိကတက်မယ်တဲ့ဗာတက်နဲ့တွေ့ဂန္ဓပန်နဲ့တွေ့မယ်လန်သွားတယ်မြောက်ဘက်ကတက်ဗာနဲ့တွေ့ဘလူးတွေနဲ့တွေ့တယ်လန်သွားတယ်အနောက်ဘက်ကတက်မလို့တဲ့ဗာတက်ကစောင့်ပြီးသားနဂါတက်ကစောင့်ပြီးသားအသူရာတွေဆစ်ရှုံးပြီးတော့ဘယ်လဲကမ်းခြေလက်ပံတော့ပြန်သွား ချက်ရှုံးတော့စိတ်ပြက်တယ်ပေါ့ဗျာစိတ်ပြက်ရေဘာလို့အောင်မှာအရက်ဆက်တော့မယ်ပေါ့လားအမိုးပြေတော့ပြန်တိုက်မယ်တိုက်တိုင်းရှုံးမနေဘူးလားအဲ့ဒါသတိထားစကားရေသိမမူးကြနဲ့ဟုတ်လားနော်မိုးရင်အမြဲတမ်းပွဲတိုင်းရှုံးနောက်တဲ့သူတွေကတို့တိုက်လို့မရတော့ဘူး တရားမင်းကလည်းတနည်းတစ်စီဒီကောင်နေနဲ့ဆိတ်တဲ့နေရာတာဆိတ်ပြက်တဲ့ကွာဆိုပြီးတော့တရားကလည်းဘာလုပ်တဲ့အောက်မှာလဲမြင်းမို့တော့တပတ်လည်းမအရေး၅ရက်ဖန်ဆင်းပြီးတော့မှအဲ့ဒီအရေးတန်းအရေးတန်းမှာတန်လျက်ကင်ပြီးတော့ထိတ်လန့်ပွဲရာမျက်နာအသွင်အပြင်နဲ့သူ့အယုတ်သူ့အယုတ်တရားယုတ်တွေကိုမြင်းမို့တော့တပတ်လည်းမှာထောင်ထားလိုက်အသူဓာတွေကအမှုပြေလို့တက်လစ်လာရောဟာတရားတန်လျက်နဲ့စောင့်နေတဲ့
Eri ma pola. No, the jayo di ni ali ngase. Jelo pola. No, the dura di si shong ta ma day do bu le bando ben ni le jale. The ko do le bando ni jale. Hello, Dava, Dain, thanks for the saloni. Bega la, le. Did Dain da ga la. Bega ga, lu donze do yam, le. Masala, you are ga, lu bon donze do yam, mula. Mayma leo shide, you are the ji. Do yam ga, another mipi bido, a duru badwara. Alabi, you are your shawl leader, mayaji, ni nelo, mayada, mimaji, bayao dwa. Behind she dead, brother. Ni name a yay, Babjil. And I let the Rita like, ni name a yay, behind him. And a thing I already made up, yes, I'll be a Peter Ali, Kongo, no? Abama Dina Magawa, Deva Nandita, Dangado. Abama dampa dan dandi bama do garahi do dada. Vegawe anam yao jidado. Maga wa maga kore da jameha. Abama dina abama da dayala kaintare atwajao. Deva nasru marinda davrinda nabbi nabbi roma. Beta da, amir zongo, amir zongo, namir jito, gado, sayo, domuge, bidaga. Abamadam, badam, bandi, dadamadoja, bandi, da, binyashi, dura, ronega. Abamadam, abamada, diago, badam, bandi, owa, jimwa, do, dejon, diahu, jimwa, damuja, lego, hi.
Dabba Dampati na mula Bawa jiwa jang deyalo Patantan di jimon jale gawi Bamado Bamada deyago do Yohi ba deyago le Tadi lode sure Bamada deyadu Rari mura ji no Era tadi lode sure Eri muye de Bamada deyago do Webadi mulandi dendi biacang makau ne daya huye. Pandi dehi nyansi re bagore ka garahi da keye ra muja re yelo. Nada luna dosi apya si goramya di awasa. Karuna si dhami da apye meja ra muge babe tadi. Alam apa madina tambah di tabah ya. Alam jauh di mana lirah dahulu dia najat. Abia webi do akan nabi sajaya. Alam so idame bonyang bari yana da bisia hadu sembia yarbi dado i damadana. Dhamma Buzha, Dhamma Dhavana, Dhamma Dedana, Ikaṁ Hudhi, Bhari Nyai, Ethao Abha, Phipa Siddhati, Ikaṁ Hu, Kudha Bhoga, Tamsa Dabam, Chinli Gaunda, Nalubhyama, Tadawa abangdo a Hanyiyamya Wengha bhagavi Dodo miyaswa Tadawa dodi Ikamugo Chyati jayue Amyayayue Wanda jadi Chanda jadi Shibhazeda Kudha Amya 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 Yudha Mujha Bhagavala เดี๋ยวเชิญทุกคนมาหนุนกันมั้ยยันนี้เจ้าลาดอเดี๋ยวเชิญทุกคนมาหนุนเนี่ยที่จะลุชิมยาเออารมณ์สุขบ้างธรรมบูชาอุ้ยกูจะต้องเดินต้องดองสิทธังใจยาวอะไรอารมณ์ดารุกอบีว่ากันมั้ย เสารอบยาเปลี่ยนเลยจอมาพิบาร์เลยเสารอบยากาทรัพย์มาดามมิมิลูลูยาเปลี่ยนยาบุเมื่อไหร่กันมาหนุนกันมั้ย Sarabhya Pyancha Mahathya Pahare, Alung Lev Lechi Dhabi, Aung Yudha Bhiva Kamiya.